Que vaut le nouvel album d'Orelsan? La fête est finie, ça commence avec le titre San, un morceau sombre, une espèce de confession. Orelsan revient sur sa carrière, sa vie actuelle, c'est totalement un morceau d'introduction. Mal vieillir comme un vieux punk, quand tu crois que t'es Bart mais t'es Monsieur Burns. Je suis pas chez moi dans la capitale, je continue d'écrire sur une ville où j'habite pas. J'essaie d'être un homme bien mais je suis plutôt moyen, je crois que je suis juste un génie du mal. Je regrette mes vieux démons. La plage 2, le morceau titre de l'album La fête est finie, évoque le temps qui passe et le fait de vieillir. Thème visiblement très présent sur cet album, on enchaîne textes sympas et forme de refrains chantés de manière un peu hasardeuse sur une production simple et basique, mais cette fois-ci un peu dans le mauvais sens du terme, elle est vraiment trop simple et basique cette production. Un jour tu te demandes qui c'est ce gros porc dans la glace. C'est pourquoi tu t'essouffles alors que t'as monté 3 marches. Un jour ton pote traîne qu'avec ses collègues de ta AAF. Pourtant c'est le genre de connard que vous détestiez en classe. La plage 3, c'est le fameux Basique, une sorte de premier single au clip très travaillé, sa mission étant d'annoncer le nouvel album. Au début, Orelsan annonce la couleur, il a demandé une instru simple à Scred, il va dire des trucs simples parce qu'on est trop con. C'est ensuite un enchaînement de petites punchlines drôles, sympas, simples et basiques, mais sur une instru pas si simple qui part dans de l'électro et qui est assez savoureuse. Hugo Boss habillé des nazis, le style a son importance. Simple, les dauphins sont des violeurs. Ouais, méfie-toi des apparences. Basique, basique, simple, simple, basique, basique, simple, simple, basique. Tout va bien est le 4e titre de cet album. Si le titre peut faire penser à un morceau positif, c'est en fait tout l'inverse. Orelsan entre dans le rôle de quelqu'un qui répond tout va bien à des situations catastrophiques en fantasmant des explications. C'est pas mal comme concept, mais c'est pas hyper bluffant non plus. Tout va bien. Tout va bien. Si la voisine crie très fort, c'est qu'elle a pas bien entendu. Si elle a du bleu sur le corps, c'est qu'elle a joué dans la peinture. On enchaîne ensuite avec la plage 5, des fêtes de famille. Là, clairement, Orelsan nous sort un morceau génial sans même faire exprès. Le thème est le suivant, lors d'une fête de famille, on le force à faire un petit rap devant tout le monde. Et là, il va dire en fait exactement ce qu'il pense. Pas la peine de parler de la production musicale de ce morceau. Le texte suffit à en faire un incontournable. J'avais plus de choses à vous dire, mais quand je vois vos gueules d'enculés bouffis, j'arrive qu'à me demander s'il y a assez de porcs sur terre pour vous nourrir. J'aimerais finir en disant que peu importe les sourires, la fête au village, il a suffi d'un petit héritage pour qu'on voit vos vrais visages. Mamie, je t'aime. La plage 6, c'est Lumière, ça commence avec une sorte d'hommage au Daft Punk, avant qu'Orelsan évoque son ennui en soirée, avec son flow et son éloquence légendaire sur le premier couplet, avant de partir dans un chant sur le refrain, autotuné, d'un ennui assez puissant. Alors vraiment, si cet album a un léger défaut, c'est quand Orelsan veut faire les refrains lui-même en chantant, il aurait mieux fait de recruter des featuring pour certains refrains. Comme si j'avais vécu jusqu'à maintenant, seulement pour arriver à cet instant. J'ai vu la lumière, alléluia, alléluia. Bonne Meuf, 7e titre de l'album, est un concept différent, enchaînement de textes qui font mouche avec un élément samplé en boucle qui dit « Bonne Meuf » avec la voix d'une jeune fille. En gros, Orelsan explique qu'il est devenu un peu inaccessible, comme entre guillemets les bonnes meufs qu'il admirait lui quand il était jeune. Le titre finit avec une production plutôt originale, il n'y a pas vraiment de refrain dans ce morceau, c'est plus joué sur l'enchaînement des textes, le petit truc Bonne Meuf samplé, et donc c'est plutôt intéressant comme concept. Et je crois que je suis devenu une. On me parle dans la rue comme une. On me suit dans la rue comme une. Je prends pas le bus la nuit comme une. Je suis plus dans la vraie vie comme une. On me parle et je me méfie comme une. Je me fais payer des verres comme une. On me prend mon numéro comme une. Je reçois plein de textos comme une. Quand est-ce que ça s'arrête? La plage 8 est encore un titre mélancolique. Orelsan parle de la célébrité, de son couple et des conséquences sur sa vie. Un titre qui a le mérite d'être hyper honnête, un texte qui ne laisse pas indifférent du tout. C'est tout de même la force d'Orelsan, faire rire et réfléchir avec un thème sombre. Sauf que maintenant y a plus rien d'excitant. Je pèse toujours la même meuf depuis 6 ans. Pas besoin de nouveaux potes, je vois déjà pas les miens. Dans mon répertoire y a 34 Julien. Tu me trouves marrant, dommage, j'en fais pas exprès. Je suis mal à l'aise dans leurs émissions télé. Le 9e titre de l'album est un featuring avec Maître Gims. Je pensais que ce serait un titre 100% commercial. Après un premier couplet où Orelsan part dans un délire rap ego trip complètement en mode autodérision, il lance un refrain improbable. En gros, Orelsan rentre dans un délire provoque où il évoque la musique de Kinvey et Christophe Maé, d'ailleurs le titre s'appelle Christophe, avant que Maître Gims fasse un couplet un petit peu hors jeu. Morceau un petit peu ovni, mais tout de même intéressant. J'aurais pu sauver la vieille France, aider la patrie de mon enfance, donner aux racistes de l'espoir, mais je fais de la musique de noir. Christophe Maé,
Christophe Maé, Christophe Maé, Kinvey, Christophe Maé, Christophe Maé. Autre collaboration de cet album, la plage 10, Zone, un morceau avec Nekfeu et Dizzy Rascal. Si Orelsan a toujours un flow et des textes exceptionnels, là je commence à en avoir un petit peu marre du côté sombre de cet album, et c'est pas Nekfeu qui va améliorer tout ça. Jusqu'à maintenant, je trouve que ça manque vraiment d'un refrain qui donnerait un peu de sourire entre des couplets plus sombres. Là, ce morceau est vraiment très dark, que ce soit dans le flow, le texte et la production. Je baisse ta meuf et je me fais des pattes. Pour partir plus vite, je respecte même pas le temps de cuisson. Sous pression, toujours en mission. J'ai rien fait par rapport à mes ambitions. Je veux faire mal, faire un truc viral. En gros, je veux faire comme les mecs qui ont inventé le sida. Je veux plus jamais faire les mêmes erreurs. À la plage 11, on retrouve Dans ma ville on traîne. Orelsan parle de sa ville, Caen, sur une production musicale très puissante. Aurel qui tape gentiment sur sa ville de province, qui nous sort sa nostalgie. Bon, c'est sympa, mais il y a quand même une impression de déjà-vu, notamment si on a vu son film Demain c'est loin. Mais au final, plus on avance dans ce titre, plus on y voit une forme de déclaration d'amour à la ville de Caen. Une fois de plus, Orelsan a réussi à nous surprendre. J'ai tellement traîné dans les rues de Caen, avec une bouteille où tout le monde a bu dedans. Entre deux mondes en suspens, criminel la façon dont je tue le temps. Après 22h tu croises plus de gens, comme si on était encore sous les bombardements. T'entendras que les flics et le bruit du vent, quelques mecs de la fac en troisième mi-temps. Le titre Pluie est une sorte d'événement à lui tout seul, étant en featuring avec Stromae. Voilà finalement le fameux titre que j'attendais, avec un bon refrain positif, un refrain bien chanté puisque c'est Stromae qui s'y colle, et il ne fait que ça pendant qu'Orelsan évoque sa vie en province sur les couplets, un thème qu'il aborde souvent. Donc c'est quelque peu déjà vu, mais la prod et le refrain de Stromae en font vraiment un super titre. Mais il fait quand même beau, il fait beau, il fait beau, il fait beau, chez moi il fait beau, il fait beau, il fait beau, il fait beau. Paradis, avant-dernier titre de l'album, est une énième balade mélancolique abordant le couple. Les textes sont bien, ça rappe bien, mais bon là franchement c'est trop. On a compris Orelsan, le couple est un sujet complexe, le refrain chanté une fois de plus par Orelsan est aussi un gros point faible de ce son. Notre amour est la seule vérité. Nos enfants donneront un asile, envie d'avoir des enfants métissés. Main dans la main, vieux et fripé. On se rappellera les soirées qu'on faisait tous les deux à fumer des clubs déchirés. Note pour plus tard et le final de l'album, une sorte de lettre d'Orelsan pour sa descendance ou pour un jeune dans quelques années. Des conseils pour mieux passer l'adolescence, c'est plutôt intelligent, touchant. Ça dure tout de même 7 minutes 34, au moins ça donne le temps de tout évoquer. La plupart des conseils d'adultes sont des clichés de merde. Parce qu'ils ont pas compris le jeu, mais ils suivent les règles. Alors écoute pas trop tes parents, fais semblant. Ils ont pas la science infuse, t'es leur premier enfant. Tu perdrais tellement de temps à batailler. Y a des combats que tu peux pas gagner, surtout quand tu paies pas le loyer. Mon bilan sur la fête est fini, le nouvel album d'Orelsan. Clairement oui, c'est un album réussi, Orelsan maîtrise son sujet, des textes très bons et rappés avec un flow inimitable, un univers d'une honnêteté incroyable, à l'opposé de tous les autres rappeurs. Attention justement à ce que Aurel voulait éviter, c'est-à-dire radoter un petit peu, raconter des trucs déjà racontés dans d'autres albums. Je trouve aussi que ce disque manque de gros refrains, celui de Stromae est parfait, mais dans d'autres morceaux, Orelsan surestime un petit peu sa capacité à faire lui-même des refrains. Alors ça c'est un peu cliché, mais il aurait peut-être parfois été plus judicieux d'inviter d'autres artistes, des chanteuses pourquoi pas, pour faire les refrains. Enfin l'album est tout de même hyper sombre, là c'est encore totalement assumé, c'est exactement ce qu'a voulu faire Orelsan, ça fait partie de son pack artiste honnête, mais au bout d'un moment, la mélancolie est un petit peu trop répétitive et ça devient même trop formaté tout ça. Voilà, c'est tout pour l'album d'Orelsan, la fête est finie. Vous pouvez vous abonner, vous désabonner, laisser un com, faire tout ce que vous voulez et me dire ce que vous avez pensé de l'album d'Orelsan. C'est difficile de dire oui c'est un super bon album, oui c'est un bon album, mais après est-ce que franchement c'est un album qu'on va écouter 10 fois, qu'on aura encore dans 10 ans? Est-ce que c'est même le produit album qui pose un petit problème aujourd'hui en 2017 on va dire? Est-ce qu'on achète un album, est-ce qu'on le garde comme objet, est-ce qu'on l'écoute souvent ou est-ce qu'on l'écoute une fois en streaming, on se dit bravo c'est bien et puis on passe à autre chose? En tout cas n'hésitez pas à laisser vos avis sur cet album, donc un peu trop dark je trouve, avec des très bonnes prods, quelques morceaux inutiles, il n'y en a pas beaucoup, il y a quand même essentiellement des bons sons, et puis on peut noter donc le premier single qui est vraiment sympa, même si c'est pas un morceau avec un refrain comme j'aime, et puis le titre avec Stromae, là justement, gros refrain fait par Stromae qui est très très bien. Salut!